Yan guys, brownies na ang atong latik guys. Sali na natin guys yung pilit guys. Yan guys. Yan guys, mikos-mikos na natin guys ang biko guys. Sinalin ko na guys yung bigas na pilit. Kahirap pala guys magbiko guys. Hirap magbikos-mikos guys. Hindi mo siya titigilan guys hanggat hindi pa siya ano talaga paghalo guys. Ano guys, kakain na tayo nito.